Штраф тӳлес килмесен юраман вырӑнта машинӑна лартса ан хӑвар. Хӗлле тӗп хулари ҫулсене тирпейлеме ирӗклӗрех пултӑр тесе 800 паллӑ вырнаҫтарнӑ. Апла пулин те вӗсене пӑхӑнман водительсем час-час тӗл пулаҫҫӗ. Ҫавӑн йышшисене хирӗҫ мӗнле майпа кӗрешнипе пирӗн корреспондент Леонид Петров паллашрӗ. Хула урамӗсене пӑхса тӑма Дорекс предприятин техника та, ҫынсем те ҫителӗклӗ. Анчах ӗҫе тивӗҫлӗ тума картишсенче тата ҫул хӗррипе лартса хӑварнӑ транспорт кансӗрлет. Вӗсене пула юр хыракан техника чылай вырӑна кӗрсе тухаймасть. Кун пек чухне автомашинӑна эвакуацилеме тивет. Ак ҫак проспект Тракторостроительпе ак ҫак местный дорога ҫинче питӗ нумай машина тӑрать. Хӗлле те, ҫулла та, ҫуркунне те. И пире яланах кансӗрлеҫҫӗ ӗҫлеме. Партир ҫумӗнчи пылчӑксене ҫуркунне особенно пирӗн тасатмалла. Эпир тасатаймастпӑр, хӑваратпӑр пӑрахса. Тем чул вот тӑрӑшса ӗҫлес тесен те тӑрӑшса ӗҫлеме май килмест пире ҫак машинсем тӑнӑ пирки. Хальхи рейд трактор тӑвакансен проспектӗнче иртрӗ. Вырӑнти ҫулсене пилӗк ҫӑмӑл машинӑран ирӗке кӑларчӗҫ. Юрпа витӗннӗскерсене хуҫисем тахҫанах хускатманни курӑнать. Вӗсене тӗп хулари гараж хуҫалӑхӗн стоянкисене куҫарса кайрӗҫ. Саккунлӑха ҫул-йӗр инспекторӗ пӑхса тӑчӗ. Эвакуатор вырӑнтан тапраниччен автомобиль хуҫи тупӑннӑ пулсан машина тавӑрӗччӗҫ. Ҫул сарлака мар пулин те ӑна юртан тасатма сехете яхӑн вӑхӑт кирлӗ пулчӗ. Ҫак лаптӑкра машинӑсем ларнӑран вӑхӑтра ҫул-йӗре тасатайман. Унӑн ҫиелти сийӗ пӑрланса хытса ларнӑ. Грейдер темле йывӑр пулин те машинӑна унталла-кунталла ҫавӑрса перет. Эвакуациленӗ машинсене хуҫисем тӗп хулари Эгер бульварӗнчи 4А адреспа е Лапсар тӑкӑрлӑкӗнчи штрафстоянкӑра шыраса тупма пултараҫҫӗ. 2016 ҫул хушшинче 4000 яхӑн машина эвакуировать тунӑ. Вӗсенчен 3000 ытла правила дорожного движенине пӑхӑнманнипе ӗнтӗ вӑл. 2017 ҫулта пирӗн 800 яхӑн машина эвакуациленӗ. Паллах, куҫарса кайнӑ машинӑна укҫалла илсе тухма тивӗ. Пӗр сехет упранӑшӑн 54 тенкӗ тӳлемелле. Ҫавӑн пекех эвакуатор чупнӑ кашни ҫухрӑмшӑн ҫиелтен тата 182 тенкӗ хушмалла. Тӑкак тӳсес мар тесен машина тӗрӗс лартса хӑвармалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.